Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Pak. Selamat sore. Baik, sebelumnya perkenalkan nama saya Eci Agnes Claudia. Di sini saya mahasiswa profesi dari Fakultas Keperawatan Universitas Jember. Saya kemarin yang kesini melakukan pengkajian keluarga. Yang didapatkan hasil bahwa pada keluarga Tuan S itu ada yang mengidap TBC tapi pada tahun 2020. Baik. Nah, akan tetapi sekarang sudah sembuh ya Bapak? Sudah. Nah, di sini saya akan melakukan yaitu peningkatan psikomotor pada keluarga Tuan S, di mana akan dilakukan batuk efektif. Jadi ini nanti akan diajarkan terkait dengan batuk efektif. Baik, di sini leaflet yang saya bagikan sudah tertera bahwa batuk efektif itu sendiri merupakan batuk yang baik atau yang benar dilakukan agar mengeluarkan kotoran atau mukus di dalam saluran pernafasan. Jadi kan kita sering mengalami batuk kering yang tidak bisa keluar kotorannya seperti itu. Mungkin Bapaknya juga sering mengalami hal itu apa tidak? Ya, sering. Nah, ini tuh nanti batuk efektifnya itu tujuannya untuk mengeluarkan kotoran tersebut agar mudah keluar dan dengan cara yang baik dan benar. Nah, ini tuh bisa dilakukan karena pasiennya itu mengalami penumpukan kotoran di dalam saluran pernafasan. Nah, di sini alat dan bahan yang digunakan yang pertama itu wadah atau bisa digunakan baskom juga yang sudah diberi air dan dikasih sedikit desinfektan. Nah, di sini juga ada tisu. Nanti apabila ada air atau kotoran yang tercecer seperti itu. Apakah bisa dilakukan sekarang, Bapak? Bisa. Baik, di sini tindakan atau pemberian kegiatan berupa batuk efektif itu memakan waktu kurang lebih 10-15 menit. Apakah Bapak berkenan? Berkenan. Ya, baik. Ini kita akan mulai sekarang ya Bapak. Ya. Baik, yang pertama itu nanti akan melakukan yaitu nomor 6, di mana menarik nafas perlahan melalui hidung serta membuang nafas melalui mulut. Nah, ini dilakukan selama 2 kali. Mungkin Bapak bisa melepas maskernya terlebih dahulu. Oh iya. Baik, bisa kita lakukan Bapak? Ya. Ya, jadi menarik nafas terlebih dahulu, dihembuskan melalui mulut 1 kali lagi, ya, dihembuskan melalui mulut. Setelah itu melakukan langkah yang selanjutnya yaitu melakukan menarik nafas lagi secara perlahan melalui hidung, lalu dikeluarkan Bapak. Baik, lalu tangan kanan diletakkan ke perut, dan tangan kiri juga menyilang, ya, sambil ditekan dan condong ke depan. Nah, seperti ini. Nah, yaitu batuk 2-3 kali Bapak. Baik, setelah tadi mengeluarkan atau batuk selama 2-3 kali, nanti istirahat terlebih dahulu Bapak. Jadi ini istirahat. Nah, selanjutnya nanti Bapak bisa mengulangi lagi secara mandiri tanpa saya memberikan aba-aba seperti tadi. Apakah Bapak berkenan? Berkenan. Baik. Baik Bapak, mungkin bisa dicoba sekali lagi. Ya. Dilepas terlebih dahulu maskernya. Baik Bapak, sekian latihan terkait dengan batuk efektif tadi. Yang ingin saya tanyakan, bagaimana perasaannya setelah diberikan latihan berupa batuk efektif? Apakah bisa sekiranya membantu Bapak atau bagaimana? Ya, alhamdulillah
ya rasanya lega plong. Nah, ini juga bisa dilakukan oleh keluarga, terutama di keluarganya Bapak. Ini bisa dilakukan atau diajarkan ke anak ataupun istri apabila mengalami batuk, berdahak atau batuk kering seperti itu yang susah untuk dikeluarkan. Mungkin seperti itu. Mungkin ada yang ingin ditanyakan atau tidak, Bapak? Ya, alhamdulillah cukup, tidak ada yang ditanyakan. Baik Bapak, sebelumnya terima kasih atas waktunya telah mau saya untuk melakukan terapi terkait batuk efektif ini. Ya, sama-sama. Mohon maaf apabila mengganggu waktunya dan saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.